goes out on Collins. I be. ¿Qué tal, banda? Aquí otra vez su creador de contenido favorito de Estrella TV, y esta vez le traigo otra video reacción y es nada menos que Happy Tree Friends. Y ya hace tiempo que no traigo Happy Tree Friends, pero de la Amnesia, y esta vez estamos con el capítulo número 4 y es de las más épicas que pueda haber seguramente. Y bueno, ya hace tiempo quise subir otro capítulo más, y también hacer otra video reacción, pero como no puedo, no tengo tiempo. Además que tengo otros videos pendientes para subir, como por ejemplo algunos cortos que he subido hasta ahora, y espero y me alegra que haya sido de su gusto, se lo agradezco mucho. Y bueno, aquí vamos a reaccionar nuevamente a Amnesia, Legend Never Die, que se llama el título. Y bueno, va a estar relleno y vamos allá, reaccionemos. Ok, típico mensaje. Camionetas. Ok, un escuadrón del ejército. Ok, aquí están Flippy y Flaky, el clásico ship que todos gustan. Ahora Flaky se despierta y parece que Sniffle está curando, creo yo. Que se inyectó. Ay, que se inyectó en el ojo. No, que le está por dormir. ¿Qué? Los ojos le ha cambiado. Ay, no, ¿qué es eso? Flammy y Flippy. Pues había unos frasquitos y parece que el ejército ya va a entrar a rescatarlos. A Flappy y Flippy, creo. Y creo que además a Flippy. Ok, sí, bueno, está resultando fácil las cosas, pero no, ya tenía que ponerse difícil. Esa bala de escopeta. ¿Pero qué onda con sus ojos? ¿Ha cambiado desde la última vez? Pero ahora parece que está como consciente, pero no tanto, digo. ¿Qué le inyecta? ¿Adrenalina? Ese ya todavía fue ese soldado. Pero que no me digas. Uy, no. No, tenían que hipnotizar, tenían que controlar a Flaky. No, que va, ya está muy controlada. Que no estoy muerto. No, Flippy, creo que así se llama. Ay, no, se va a liberar a su yo malvado, que no va a tener piedad con nadie. Sí, ya se liberó. Qué alta batalla épica. Ay, Dios, el ojo. Los cabolas como son. Ay, no, Flippy, no lo mates. Los dos electrificados. Uy, no, ahora el jefe de todos. Shevas, si no más recuerda, creo que así se llama. Shevas. Bueno, un escudo antidisturbios. Bien preparado, pero no tanto como Shevas, que tiene unos hacks impresionantes. Ya se descargaron a Sniffles. Ahí está Splendid haciendo justicia. Bien. Bueno, Splendid también tiene los ojos como controlados, y se lo cargaron todo el ejército de Shevas. Que
no le hicieron nada de alto. Vaya que se le dije que tenían altos hacks. Ok, un misil de Sniffler que envió a no sé dónde, la verdad. ¿Qué será ese misil, diría yo? Ok. Ay, ¿cómo se llama esta? Rusa, rusa, se llama el pirata. Y si no más, ¡ey! Tiburones. ¿Pero qué onda? F para el barco. Chale, qué batalla épica, ¿eh? ¿Lami? No, no es cierto que puede tener los poderes de quien sea este. Ah, ya. Fue que ya recuperó el reconocimiento. Vamos, salgan de ahí. Que viene el misil. Se lo mandó el suelo. No, lo atravesó. Qué mal, qué chat. ¡No! Flaky, no. No puede ser. No, y pum, se comió un misil en toda la cara. Juntos. Splendid. No, Flaky, no. Tú no. No. Y encima se besaron. Uf. Momento. Pero aún así no, Flaky. Ok, todos están... pero esto todavía continuará seguro. Sí, continuará. Definitivamente sí. Uf, qué intenso está esto. Qué re bueno estuvo. No puedo creer que Flaky muriera. Ya espero ver la continuación de esta historia y más sobre Flippy, que será de la hora. Pero aún así que buscará venganza, eso sí, contra Sebas. Uf. Ay, no. Lumpy, no, ese es el bebé. No, qué bello momento. No, Lumpy, tú también. Ok, banda, aquí lo dejaremos el video por hoy. Espero que les haya gustado. Sinceramente, espectacular video. Me dejó impactado, me dejó emocionado, la verdad, porque me da ansias de continuar con esta serie. Y si les dejó la misma sensación que a mí, les pido que compartan, que se dejen like, si les gustó mi reacción. Y bueno, si quieren que continúe, meta de like, 30 likes en el video, y así continuaré con esta historia si les gustó. Suscríbanse si gustan, es gratis, no los cobro nada. Aunque si gustan, se les apetece apoyar a este humilde canal, que yo seguiré trayendo contenido del bueno y a veces contenido random. Y nos vemos para un especial Navidad más adelante, que yo tengo videos pensados para subir el especial de Navidad. Bueno, un abrazo y hasta la próxima. Cuídense, tomen agua. Bye.